Assalamualaikum guys. Kali ini saya mau coba memasang lampu apa nih? LED lampu sorot merek Hamatsu, dayanya 20 watt. Tetap caranya 120% berseri-seri sudut. Kecerahannya sekitar 1800 lm. Panjang umurnya 50.000 hours. Hanya LED. Oh ya, untuk harganya ini 90.000. Dapat dibeli di toko elektrik ya. Untuk area Bandar Lampung. Untuk kota-kota kalian mungkin agak berbeda dikit ya, palingan beda 5.000, 1.000, 10.000 lah. Oke, ini Hamatsu ya. Oke, sekarang saya mau coba untuk unboxing. Bukan dari atasnya. Ini tampaknya. Tarik. Oke. Oke, ini adalah tampak dari lampu LED, lampu sorot dari merek Hamatsu. Lampunya ada berapa biji tuh ya? Ada 5 x 6 30 LED. Cukup terang, 30 titik. Iya 30 titik. Di belakangnya ada apa nih? Untuk penyanggahnya. Oh ya, di sini ada kabel yang ada 3. Kabel warna orange, biru dan kuning. Oh ya, di sini ada kabel 3 nih, yang yellow ini nggak usah dipasang kalau kita menggunakan kabel listrik yang 2 biji. Sini ada keterangannya blue, yellow, green, brown. Ini penyanggahnya ini bisa digunakan untuk bisa ditempelkan di tembok ya. Bisa disesuaikan, bisa digoyang-goyangin kok ini. Nah, tuh ya, bisa digeser-geser. Untuk nyantolinnya ada ini nih abang. Ini lubangnya untuk nyantolinnya. Oke, sekarang saya coba untuk merakitnya, menyambungkan kabel agar bisa dinyalakan. Ini drone jangan dipasang. Yang drone ini jangan dipasang ya. Ini Jo, karena kita menggunakan kabel 2 biji. Dipasang yang warna coklat. Diusahakan untuk rapat. Selanjutnya kabel yang ini biru, warna biru. Oke, setelah dilakukan penempelan seperti ini, penyambungan. Jangan lupa untuk dilakban ya, agar aman, diisolasi, agar kita tidak strong. Oke, ini lampu LED-nya udah sepasang ya, dan ini colokannya. Dan kita coba untuk memasangnya ke stop kontak. Kita cucuk ya. Apa? Ditanyain ya kan. Sama sekali nanti kalau pas
Udah belum ini? Ini apa? Template-nya ya. Oke. Kita cetekin. Kemarin itu mungkin karena nggak ada. Udah hidup nih ya. Kita lihat yang terjadi. Ya. Nanti biayanya berapa kalau Taram, 2 hari terang bukan. selesai nggak? Oh iya, nanti cukup silau lampunya. Pagi kalau malam nih ya. Oke, sekian dari Oh, ya udah. tutorial cara pemasangan lampu LED Hamatsu yang harganya 90.000. Oh ya, ini penampakan lampu LED Hamatsu saat malam. Terang silau, cukup silau, sangat silau. Dan ini hasil cahaya yang dihasilkan oleh lampu LED Hamatsu. Sangat terang di tembok saat malam. Oh ya, ini teman saya dari channel Kanjun Art sedang mencoba men-sketch gambar 3D di tembok. Oke, sekian dari video saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.